Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, kali ini kita akan melakukan upgrade SSD di laptop. Ini laptopnya ThinkPad X220. Jadi ini ya laptopnya ThinkPad X220. Nah, bisa dicek ya. Laptop ini punya beberapa keunggulan, antara lain adalah kemudahan akses untuk melakukan upgrade. Jadi untuk posisi SSD-nya itu ada di sini. Jadi ini posisi drive-nya, drive 2,5 untuk laptop ThinkPad ini, dan ini adalah posisi lokasi RAM-nya. Jadi kita akan melakukan proses pergantian harddisk menggunakan SSD. Jadi untuk SSD yang digunakan, ini kita akan menggunakan SSD ini, SSD merek Heiying yang sudah kita lakukan transfer drive-nya atau transfer OS ke tempat ini, ke ini. Kita sudah coba booting via enclosure, antara tidak disupport dari BIOS laptopnya atau memang ada satu dan dua hal. Kita akan coba dulu ya, kita akan lakukan proses upgrade. Hal pertama, kita akan buka di sini. Oke, ini ya, ini SSD yang kita gunakan untuk upgrade, SSD Heiying. Untuk mengganti drive dari laptop ThinkPad X220 ini cukup mudah karena memang isi akses. Dia ada cukup membuka ini, buka garansi sih. Oke, bismillah. Memang lokasinya ada di titik ini untuk pergantian untuk mengganti harddisknya. Kita buka dulu, kita cek. Oke, sudah ya. Ini akan kita buka dan kita lepas. Nah, memang one way access ya untuk ThinkPad X220 ini cukup mudah. Jadi sebelum kita cabut ini, jangan lupa, ini harusnya langkah di awal sih, tapi tadi saya kelupaan. Ini kita lepas baterainya. Fungsi melepas baterai ini adalah untuk menghindari adanya kemungkinan terjadinya konsleting. Oh, salah. Oke. Jadi ini kita lepas ya, kita lepas dulu baterainya. Lalu kita akan lepas harddisknya. Di sini ya lokasi harddisknya ini sebenarnya cukup mudah untuk melakukan pergantian. Anda cukup menarik keluar saja seperti ini. Oke, ini sudah ya, harddisknya sudah keluar. Ini ya harddisk lamanya Hitachi 320 GB. Jadi ini bekasnya T420 ya. Jadi ya memang kalau beli laptop second kadang seperti ini juga. Ini akan kita buka pelindungnya dan kita ganti dengan ini. Harddisk baru kita pakai punya Heiying. Kita pasang di sini. Lalu kita pasang. Ini sudah ya, sudah masuk. Lalu ini kita pasang kembali dan kita kunci di sini. Nah, setelah harddisk SSD baru terpasang, langkah berikutnya kita pasang lagi baterainya. Kunci. Setelah dikunci, kita coba, kita testing, kita nyalakan. Bismillahirrahmanirrahim. Ini ya, ini proses nyalanya, dan langsung booting ini sudah masuk ke SSD-nya atau sudah langsung masuk ke booting OS-nya. Jadi proses pemindahan tadi via mini tool itu berhasil ya. Hanya saja memang BIOS laptop ini tidak mendukung untuk booting via enclosure atau via eksternal. Jadi itu mungkin karena faktor BIOS dan sebagainya, tapi intinya upgrade SSD yang kita lakukan ini berhasil. Ini sudah terbaca dengan baik. Dan ini laptopnya sudah siap digunakan ya. Bootingnya terasa sekali. Hanya dalam hitungan detik, kurang dari 1 menit sudah masuk ke operating system. Sangat berbeda dengan tadi ketika masih awal. Dia bootingnya kurang lebih sekitar ya 10-15 menit. Jadi itu ya
ini proses update-nya, proses pergantian cara mengganti SSD di laptop ThinkPad X220. Bila ada pertanyaan atau ada yang ingin ditanyakan, ya Anda bisa tinggalkan komentar di link video ini. Oke. Sekian dulu ya proses tutorial upgrade SSD di ThinkPad X220 dari saya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.